Aallakaatitassiaq Avannaata Qimussersuaraa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ulluni makkunani Ilulissani piorsarsimassutsikkut pikialaarneq malunnaqaaq nuannerlunilu. Atagu qimussersuaqqat 15-iusut unamminerat takusaqarfigilaariartigu. Kinammita siulliussuup. Sukkaqallumi tamarmik takusigit. Qimuussaasimapput. Sivert Samuelsen Qasigiarmiu tallimanilli ukioqarluni qimussertarsimavoq. Ukioq mannalu Ilulissani Avannaata Qimussersuaraanut unammiartorpoq. Angunni aatani ilanilu ilagivai ikiorteralugit. 2015-imi, 16-imi peqataaqqaarpunga Uummannami. Taava 12-iuvunga. Ukioq kingulleq pingajussaat aatsaat ilaalerpunga. Sivertilu ukioq kingulleq Avannaata Qimussersuaraani pissartaavoq, ukioq mannalu meeqqat unammiuaarnerannut naggataamik peqataagami ajugaanini illersorusukkaluarpaa. Aasianni ima siulliuvunga, etsiuvunga massakkut. Aamma taamani inisseqqikkusukkaluarpoq. Maannalu minutsialuit qaangiuppata unammersuarlutik aallassapput. Pissangasaraluarama massakkut pissanganngilanga. Siullermik ilaaqqaarami Uummannami 12-iugami. Aappassaani ukioq kingulleq Aasianni etsiuvoq, massakkut illersoriartussaagaluarpaa. Tassa qimusserneq nuannarigamiuk, qimusserneq nuannaramik qimmeqartippoq. Sivertilu nammineq qimmini atorlugit unammeqataaniarmat aataa pissangaqataavoq. Nuannerpoq, pissanganarpoq. Pissanganartorujuuvoq. Aamma ilaquttama Qasigiannguanit pissangalaarunarpoq. Sajunnaasarpoq aamma. Anninngikkuni ajunngilaq. Taanna kissaatiginarnerpaajuvoq anninnginnissaa. Aani toqutaa. Emili. Nino Mathiassen 13-inik ukiulik meeraallunili qimussertalerami unammeqataaqqaarpoq. Ukioq kingulleq nummer ottenngorpunga. Minutsillu tallimat qaangiuppata aallaliivilluni. Pissanganarpoq. Kajortoq nupparneqarpoq, tassa isumaqarpoq, minutsit pingasuinnanngorput, qimussersuaqqat aallarnissaannut, minutsit pingasut. Kalaallit Nunatsinni qimmeqarfinni atugajuartuartoq maannakkumut sukkanniuttarneq qimussimik qaqugumut atagili pingaartitaalluni. Aallannaqami aaku tusaasivit sukkaqallumi tamarmik takusigit. Qimuussaasimapput qimuttui tamarmimmi piumaqaat anngukkusullutik. Aqqutaatalu ilaanni unammineq sakkortusillaraangat nuanneqaaq. Ingerlasaarutip atukkat amerlaqaat ilaasalu atorluartaqaat iparaata allunaaq. Isertungaatini anikkaa tusaaviuk qimmilu sukatertut takuigit. Piffissaanngoraangat atortara kisimimi nalunngilaa. Qimussersuaqartartut maanngaanniillusi. Tikilinnaqami aaku pissanganaq. Aalun Amon, taavalu Christian Wetterlund aamma nuerussimapput. Siullissat nersugarniartigilli tamaviisa taakkuummata pissutsinik atajuartitsisut. Isertugaatinik anikka tuusaaviuk. Qimmilu sukatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortaraa kisimiimmi nalunngilaa isertugaatinik. Ii, nuann', Atagut Zachariassen 14-inik ukiulik Sisimiormiut oqaloqatigilaariarlutigu ajugaasut siulliit pingasut naggataarnersiornermi takusaqarfigissavagut. Marlunnik ukioqarlunga qimussertalerpunga. Ataata qimussertara. Marlunnilli ima qimussertulerama ataasiaannarlunga ima sukkanniuteqataanngitsoornikuuvunga. Aatsaat Sisimiormiut ukiut kingulleq ilaagamik ima Avannaata Qimussersuaraana. Aappassaa peqataavoq. Charlikkut qimmii Sisimiuniit Ilulissiaanneqarput. Qimmigut ataatama Kangerlussualiarpaa snescooterinik, taava Kangerlussuarmiit maanga niarlutik helikopterip kinguaattooqattaajusappoq, naluara susimanersoq. Taava uagut timmisartorluta Kangerlussualiariarluta maanngarpugut. Charlie Sisimiuni anngunniutileramik qimussillattaalersimavoq. Sisimiuni anngunniuffipput imaattoqattaariarlugu taava soorlu pausertutut ikkatta taava uninngaannalersoq. Maanngaratta sukkaniuffissarput atoqattaaginnarpoq. Charlie Avannaata Qimussersuaraani unamminermi normu 13-iulluni apissippoq. Unamminnginnerani qimmit marluk paasissimapput. Saassutissimagami qimmerput ataaseq taava tusialerluni. Ilaqussisoorlungalu ikani aallaqqammerluta. Qimmikkalu qunisinneqarami. Charliekkullu qimmii qanormita ateqarpat? Una qimmiarsuaq. Ima kiinaalera, sakeera, ikiorti, poorti ungasinnerpaaq. Qimussernermilu qimmit talerpimmut saamimmullu saqittarneqartarput. Juu, ililu ima atorlugit inuttaa peqqutaalluni soorlu sangutinniaruniuk ima oqarfigillugit nalanngitsuuppata iperaatartarpaat ilaasa. Ajunngitsumik pigaanni soorlu annersittarnagit qunusaarnagit pigaanni nuannertarpoq taavalu qiimasarlutik. Qimussersuaaqqami unammeqataapput Niaqornaarsummiit Aasianniit Qasigiannguaniit Ilulissaniit Saqqamiit Saattuniillu meeqqat katillugit 15-it. Uagutsinnut akivissaasunut pingaarnerpaasarpoq meeqqat perlasinatik apuussinnaagaangata ullumi aamma taamaappoq. Meeqqat qimussersuaraanni unammisuni 15-iusuni niviarsiaqqat marluk unammeqataapput. Qimussini 15-imi nummer 9-ulluni apuussimavoq minutsit 16-it 44 sekundillu. Sukkaniuteqataasut niviarsiartatuat aappaa Aasianniit Kulunnguaq Petersen. Quliulluni apuuttoq minutsit 16-it sekundit 15-it Ilulissaniit Miila Mathiussen. Qimussinni 15-imi nummer 4-lluni apuuppoq minutsit 16-it, minut 16-erluinnaat. Niaqornaarsummiu Aputsiaq Jeremiassen. Qimussinni 15-imi nummer 3-ulluni apuuttoq minutsit 15-it 58 sekundillu aamma Niaqornaarsummeersoq Anguteeraq Petersen. Qimussinni 15-imi nummer 2-ulluni apuuttoq 15 minutsit 35 sekundillu peqataasut niviarsiartartuasunut appaasoq Saqqamiit Inaluk Jensen. Ukioq manna meeqqat avannaani qimussersuarneranni qimussinni 15-imi sukkanerpaasimasoq minutsit 15-it 33 sekundillu Ilulissaniit Nick Christensen. Pokali ingerlaartoq Sivert isertippaa, Sivert qujanaq paarsilluarsinnaavit. Nikki Christensen Avannaata Qimussersuaranngortoq siorna qimmini nammineq pitaarigamigit maanna ajugaassutigivaat. Iluanngikkaluarput. Unammillutillu aallaleramik. Pissanganaq aqqusiataarama kisianni aallaratta pissanganarneq. Aallaqqaarama niiugama taava ingerlaarninni trinngorama taava siulliit marluk ingerlaannartoramik siumut. Taava uanga ajunngitsumik ingerlaarlunga taava etsinngorlunga. Tassanngaanniit etsiinnarlunga. Nikkillu angutaa Jørgen Christensen tallimariarluni Avannaata Qimussersuani ajugaasarsimavoq erninilu pissartanngormat. Uani pingaarnerugaluarami nuannersumik misigisaqarluni peqataallunilu apuunnissaa. Taamaammat ullumi tupaallalaarpunga paasillugu siulliulluni tikikkiartoq. Paatsiveeruttaqattaarnarnermik oqaluttuariuminaappoq qanoq ittoq aamma. Taamani ilimaginngikkaluarakkit ingerlalluartiginissaa aamma takugakku aallartoq. Maani immaqa qeqqata missaaniittuni. Taava ernumagilaarlugu arlaannik ilaqussinissaa imaluunniit ajutoornissaa taanna eqqarsaatinniinnerumi taakkua tupalaarpunga ajugaammat. Kisianni aatsaat paasiva sunaaffa itsiusoorluni taama nuannertigisoq. Joorut Nuummi ilinniareerlutik uteramik ernera Nikki qimmersaarsimavoq. Taava eqqarsarama qujanaqaarmi qimmertaarniartut imaallaat aallaqqaataaniit tamaasa ilinniartissavakka. Qimussernermut taavalu qimmit nutaamik aallartinniarnera ilinniartittoq nutaq. Isumaqaraluarama aallaqqaammut ajornanngitsuaraq kisianni ataatsikkut qimmittut inuttut utaqqisariaqarakkit suut ilikkarnerai pikkunanaalaarpara kisianni nuannarigamiuk qimusserluni aamma. Tamatta nuannarigatsigu. Ilaanni soorunami piffissami atuinalaartaraluarpoq kisianni ullumikkut tamarmik akilerput. Uanga siunnersuutiginikuuakka Avannaata Qimussersuara aaqqissuunneqartalissasoq, qimussernerup meeqqaninngaanniit aamma tunngavilerneqarnissaa pingaartillugu. Qujanartumik taanna tigulluarneqarami kattuffimmi taavalu peqatigiiffinni aammalu sinerissami tamakku meeqqani qanoruna tapersersuisartut taanna piviusunngortikkamik ullumimut tikillugu taanna nersunarpoq pikkorillutillu tamatuminnga aaqqissuisartut. Pingaaruteqartorujussuuvoq meeqqat meeraanermi aallartinngikkaanni piginngikkaanni pikkoriffigiuminaattorujuugami. Uanga meeraaniitsinni ingerlannikuugatsigu qimussertarneq. Eqqarsartarnikuugaluarpunga ingerlaannaq inunnut ilikkartinneqarsinnaasut kisianni paasinikuuara tunngavileqqaartariaqartoq arlaatigut. Taanna neriuppunga aamma meerarpassuarnik tamanna atorneqarumaartoq. Unammersuartuni 15-iusuni niviarsiaqqat marluusut aappaa Inaluk Jensen qimussersuaqqami unammisuni normu 2-nngorpoq. Aallaratta siulliunngoraluarama taava sangorfissaq siullermi kinguarama taava qaangiummat qanormaa 2-nngorama taava ingerlalerpunga, ingerlaarpunga. Tikileratta aappalaartumik tunisisoq, qanormaa ajutoortiusakkaminga, siulliungajakkama taava qanormaa, ersiusalerama taava tigunngitsoorlunga. Normu 2-nngorlunilu. Ajunngilaq, nuanneq. Normu 2-ujungamilu sølvinik kamissisimavoq. Ullumi pisiariga. Torrannermik. Inaluup angutaa Arne Jensen qimusserneq aamma qaatuussaasa ilagivaat. Pingasunik ukioqalerama qimmimik tunitinnikuusimavunga taamanili immaqa qimmilerini sammilerpara kisianni Saqqammut peqqammerluta qimmeerukkaluaratta taanna pinerullugu qimmersaaqqikkamma 9-mi. Taava qimusserneq tassa ingerlatiinnarpoq. Nammininnguaq soqutigigamigit taavalu kajumissaartarakku qimmilerisorisarpara ukiukkut angalaaraangama ilaanni tikittarpunga nerisitsereersimasoq. Assorujuk ikiortigivara. Qujavugut kisianni qimminik atukkiisumut Williamut. Qujasorujuuvugut piffissaq kingulleq atukkeriasaaramiuk uniinnaruttorlugu. Qujasorujuuvugut nuannaartikkamitigut. Anguteeraq Petersen qimussersuaqqami pingajuulluni apissippoq. Aatsaat sangusuungajappunga. Taava siumut ingerlaqqikkama aqqutinut pigama siuaallunga. Taava sanguffissakkuulerluta pulasuuleraluaratta. Taava qimmini kipeqarmagu kipigakku piaranngornaq. Anguteeqqallu aamma qimusserneq qaatuuppaa. Immaqa eqqaamanersinnikkukku tallimanik ukioqarluni Aleqanilu qimussillattaasalerpoq. Namminneq isummaminnik aallaqqaammut qimmiaqqanik mikisunik qimussertarpoq. Qimusserneq soqutigisarigamiuk aamma namminermini. Ukiup ingerlanerani kaperlaap nalaani qimusserneq soqutigisarimmagu aamma silaginnartannginnami soorunalimi ilaanni kisimi misileraarneq qimusserluni misileraaruttortalermagu soorunalimi ataatata taamatut nammineriartornerani ilaanneqartarpoq soorunalimi isumaaliunnarsinnaasarluni. Kisianni ajorani tikittaarnera assorujuk nuannaarutaasarpoq soorunalimi.